Awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, chehˇ sha cawˬ sha, ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na yuˬ-a veuˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 12. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 12. Yawˇ maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, yawˇ ve awˬ meh maˇ heˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ hui htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu awˬ meh maˇ cawˬ tehꞈ, Peˍtruˆ k'oˆ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon teˇ geh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Co co taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, ngaˬ hui peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui hk'oˆ lo biˇ shiˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon hawˉ lo ngaˬ hui teˇ nyi le le chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'a na yuˬ g'a henˇ yuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a henˇ g'a na yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ chehˇ laˇ leh, g'a kaˇ g'a na ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ co e ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hawˉ lo bon lawˬ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve yoˬ, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve awˬ meh, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve G'uiˬsha ve awˬ meh k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ, dawˇ hkiˉ tuˬ, kawˆ tuˬ, dawˇ maˇ tawˆ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo g'a hpfuhˇ g'a mawˬ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ, dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ yanˇ, dawˇ law kuiˬ mehˉ k'ai ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ k'ai htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ ve, anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ shaˉ hkiˉ hkanˍ gaˇ ve yoˬ. Ponˬ taˉ ve ngaˇ hk'awꞈ htaˇ, ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ leh ngaˬ awˬ to kaˇ teˇ pawˆ hpfuhˆ laˇ ve yoˬ. Kaˇ mehˆ g'uiˇ teˇ hpaˍ hk'a peuˬ cehˬ peuˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ ve mehˆ g'uiˇ leh awˬ jawˇ ve mehˆ g'uiˇ, g'uˇ suhˍ ve mehˆ g'uiˇ kaꞈ cehˬ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ lo laˬ ve kaˇ teˇ hpaˍ jehˇ leh g'uiˇ laˬ ve yoˬ. Chaw suh-oˬ hehˉ, chaw suh peuˬ hehˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ leh ngaˬ lehˬ kaˇ awˬ hk'aw lo gaˆ tawˆ la ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ naˬ. Chi lehˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ laˇ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ maˇ g'a teꞈ taˍ. Kaˇ hpfuhˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ga laˇ-oˬ mehˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ tehꞈ ngaˬ chi hk'e kuˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ kuˬ ve hkawˇ htaꞈ, lawˬ ve hkawˇ htaꞈ kaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, yawˇ ve awˬ meh lehˬ anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ meh hpehꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha, co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Kawˇlawˇshehˇ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ te-oˬ. Yawˇ htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hawˉ lo te puiˉ tuˬ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hawˉ lo kanˉ te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te puiˉ tuˬ, maˇ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai puiˉ tuˬ, kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh maˇ te leh coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te puiˉ tuˬ, kanˉ te ve teˇ kaˬ le le hk'aw lo aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ g'a te ve htawˇ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te puiˉ tuˬ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo htawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hawˉ lo yaw puiˉ tuˬ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve tawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui yaw leh, awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tiˉ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai puiˉ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Tawˇ yaw shaˉ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ, hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te leh yaw puiˉ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Paw la htaˇ kaꞈ hkui sheh luˬ leh, bon yehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ lo mui leh lawˬ caˇ chehˇ ve hkui luˬ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ Peˍtruˆ leh Yawˇhanˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ leh Yawˇhanˬ geh teˇ ceuˬ ceuˬ g'a tuˬ tehꞈ yawˇ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Peˍtruˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ geh hpu shi mawˇ jeˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hawˉ lo juˇ k'ai-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve hkui taw peh leh yawˇ ve hkui k'awꞈ hkui sheh teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh, bon yehˬ hk'aw lo juˇ loꞈ-e ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo awˬ e g'uˇ peˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh, hkui sheh luˬ taˍ ve hkui luˬ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve hkui sheh teˇ cawˬ haˉ na-e leh, chaw daꞈ teˇ hpaˍ geh teˇ geh bon yehˬ hk'aw lo juˇ loꞈ-e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ k'oˍ pui ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, hkui luˬ paˍ chi teˇ g'aˇ hk'e le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ nyiˉ tiˍ taˍ laˇ ve, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ kuiˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17, ka naˉ ehˉ 45 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ ehˉ leh Gawˇliˇyaꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ ehˉ leh Gawˇliˇyaꞈ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui chi htaˇ Sunday school hiˉ htaˇ kaꞈ g'a kaˇ g'a shiˍ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ ehˉ lehˬ, a shaꞈ i jaˇ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ laꞈ sheh hk'aw lo teꞈ chiˉ laꞈ caˉ maˇ cawˬ. Juˇ fuˍ taˍ teˇ maˬ leh hawˉ ma k'a leh, haˉ pui shiˍ ngaˇ shiˍ ceh cawˬ ve yoˬ. Yawˇ g'a tawˍ daꞈ ve canˇ paˍ Gawˇliˇyaꞈ lehˬ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ mvuh jaˇ ve, yawˇ veuꞈ taˍ ve laꞈ caˉ aˉ poꞈ htawˇ, 40 cawehˬ hk'e hehˇ leh, yawˇ g'awˇ taˍ ve gehˇ lehˬ, 6 cawehˬ hk'e hehˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, maˍ bawˆ cheuˬ jaˇ ve maˍ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Gawˇliˇyaꞈ lehˬ, yawˇ ve uiˍ jaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh yawˇ ve daꞈ jaˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Daˍviˆ ehˉ htaꞈ hkehˍ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ ehˉ lehˬ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve yawˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ hkehˍ daꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ ehˉ lehˬ Gawˇliˇyaꞈ ve oˉ k'oˍ htaꞈ tawˆ cheˆ piˇ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ dawˇ maˇ lawꞈ lawꞈ ve, dawˇ maˇ tawˆ tawˆ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha aꞈ kehˉ maˇ uiˍ. Ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve htawˇ maˇ k'oˆ, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ taˇ leuˉ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 9 leh 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ nawˉ taˍ ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ leh, awˬ meh hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ meh yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ awˬ hawˉ awˬ na mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˍ leh hk'a peu-eˬ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, ka naˉ ehˉ 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hawˉ lo lawˬ puiˉ tuˬ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Covid naˬ beuˬ lonˉ chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve yoˬ. Hpehꞈ bawˬ chehˇ ve yoˬ. Kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a te ve pa taw, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon a yehˉ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh hawˉ lo teˇ nyi le le ngaˬ hui jiˆ loꞈ e leh, awˬ yanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo lawˬ hkawˇ a veuˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 21, ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hawˉ lo laˬ ve chaw lehˬ, awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hawˉ lo laˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ bon uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hawˉ lo ngaˬ hui jiˆ laˬ leh bon lawˬ puiˉ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Kanˉ te ve tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo kanˉ te puiˉ tuˬ, tawˇ yaw puiˉ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haˍ kuiˬ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo ngaˬ hui jiˆ loꞈ e leh bon lawˬ puiˉ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Bon lawˬ bon chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo ngaˬ hui bon lawˬ bon chiˇ mvuh puiˉ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve htawˇ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ngeh chaweh ve hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa, G'uiˬsha sheh yuˬ bon naꞈ laˇ pa taw, yaꞈ nyi October ha pa, ha pa suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ a hkawnˍ g'a ve pon, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ ha pa teˇ pawˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ha pa suhˉ chi teˇ maˬ awˬ pon htawˇ, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon caˉ daꞈ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo na shaˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 maˬ, ka naˉ 26 te leh 28 hk'a gaˬ teˇ geh g'aw tuˬ yoˬ. Awˬ lawn lonˉ ma, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve pawehˇ caˇ ve. Yawˇ hui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ piˇ leh k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ. Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Kawˆ htaꞈ htawˇ yawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ chi htaꞈ dawˬ-oˬ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ pfuhˍ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, shu yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon chiˇ mvuh ve, kawˆ htaꞈ htawˇ yuˬ leh bon chiˇ mvuh ve, chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htawˇ hkaoˍmonˇ awˬ pon kaꞈ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon kaꞈ teˇ geh bon chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ-a shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve g'aˇ va keu peunˇ keu, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ, teˇ tu la ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lehˬ, venˇbaˆ g'uiˬ pui awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve yoˬ. Ponˬ kuiˬ maˇ cawˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ htawˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la tcuh leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve, laꞈ ka hk'oˆ lo awˬ suhˍ sheˆ leh a shaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ co co taiˍ taiˍ a shaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ bon chi htaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, yaꞈ nyi a hkaw-anˬ g'a pa taw awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ ve awˬ to g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, g'a naˬ g'a gawˬ ve, awˬ suhˍ g'a sheˆ ve, a shaꞈ g'a shonˇ ve, awˬ bon chi teˇ hpaˍ pa taw, hpu shi leh vuiˬ yuˬ maˇ g'a ve, cuˇ caˇ leh maˇ g'a ve, co tiꞈ ha tiꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shiˉ leh, mvuhˇ naw mvuhˇmiˬ lo awˬ shinˉ g'a caˇ tuˬ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Maˇ keunˍ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ chi teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve, yaꞈ nyi awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ a hkaw-anˬ g'a pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa-oˬ, Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ tawˍ ha gaˬ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve hk'aw, hk'a te hk'a dawˇ ve uiˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te puiˉ ve, a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, kanˉ te puiˉ ve, yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Hkaoˍmonˇ awˬ pon leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve hk'aw teˇ geh haꞈ yuˬ ve yoˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. A menˬ. Bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htawˇ pehˬ g'a taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve hkaoˍmonˇ chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ shaˍ awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh tanˇ peuˬ ve Yeˍsuˆ ve awˬ to awˬ shaˍ awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui haꞈ yuˬ leh caˇ ve teˇ pawˆ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ shaˍ taˉ laˇ ve hk'e le, hkaoˍmonˇ htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ caˇ ve hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ veuˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ pon bon chiˇ mvuh leh awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ ceˇ cawˬ yaˇ htawˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ pehˬ g'a taˍ peuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e shaˍ tiꞈ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ chi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo te taˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui haꞈ yuˬ ve teˇ pawˆ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ shaˍ taˉ laˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ dawˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ geh dawˇ nawˇ-a veuˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ g'aˇ le le, 10 pun teˇ pun pon maˇ k'oˆ, shinˉ nyi hpu tanˇ maˇ k'oˆ, pawehˇ cawˬ hpu tanˇ maˇ k'oˆ, Pa G'uiˬsha laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ g'aˇ le le awˬ pon teˇ geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. A nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh keunˍ ve, oˉ k'oˍ pui keunˍ ve, taˍ uiˍ yawˆ yan keunˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ, ngaˬ hui ve ha lehˬ kuiˬ, ngaˬ hui ve nyi hk'aˇ suh kuiˬ, ngaˬ hui ve yonˍ kuiˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve, bon shiˉ laˬ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ meh htaꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ yanˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ meh mvuhˇ naw miˬguiˬ chi hk'oˆ co co taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa, G'uiˬsha haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve hawˉ lo g'awˬ yuˬ sheh yuˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi October ha pa awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ a hkaw-anˬ g'a pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ha pa suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ lawn peuˬ ve teˇ shiˉ teˇ ha pa teˇ pawˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ chehˇ ve hk'e yaꞈ nyi htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ peuˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi pawehˇ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ peuˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha chehˇ sha cawˬ sha, awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ puiˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ dawˇ law kuiˬ teh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh co ha yaꞈ k'aw toˇ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Bon chiˇ mvuh tuˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ aˉ ve teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ taˉ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon g'a maˇ ve nyi hk'aˇ suh ve, caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ ve chehˇ sha cawˬ sha ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve teˇ shiˉ G'uiˬsha bon awˬ pa taw, ha lehˬ k'a g'a ponˬ laˬ taˍ peuˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ pon biˇ lawꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ taˍ peuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ k'awꞈ g'a mi la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'a henˇ g'a yuˬ g'a na ve awˬ hk'oˆ, Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ g'a k'awꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh teˇ shiˉ le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ henˇ yuˬ na yuˬ chehˇ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ, yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw lo shaw teh taˍ ve, shinˉ nyi hpu tanˇ maˇ k'oˆ, pawehˇ cawˬ hpu tanˇ maˇ k'oˆ, 10 pun teˇ pun maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu aˬ htuˇ tanˇ tuˬ luˬ tuˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi Awˬ pa G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la k'ai la tuˬ, shu ve co ha maˇ maˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon, awˬ bon naꞈ leh haꞈ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ chiˇ taˇ chehˇ ve, tanˇ chehˇ luˬ chehˇ ve, piˇ hk'awꞈ chehˇ ve teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le hk'oˆ htawˇ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ. Chi teˇ shiˉ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon 10 pun teˇ pun awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ peuˬ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ chi aꞈ kehˉ k'aꞈ leuˉ leh chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'oˆ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ, k'ai kuiˬ, laˬ kuiˬ, meuˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ, uiˍ ve e ve kanˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ, hpu ca shi ca kuiˬ maˇ k'oˆ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. G'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ teˇ pun dawˇ nyi taˍ ve hk'e chi pun ha pun G'uiˬsha bon shinˉ naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo yehˬ hpehꞈ k'a hpehꞈ g'a caˇ g'a dawˬ maˇ la hpuˇ la leh, G'uiˬsha kanˉ awˬ pon leuˉ leh chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve mawˇ ha shaˉ shehˍ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha laꞈ sheh awˬ lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le hu taˍ ve vaꞈ ehˉ g'aˇ ehˉ awˉ k'aˍ nuˇ ciˇ paˍ caˍ ma htaꞈ tanˬ leh, yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ naˬ beuˬ naˬ haiˬ hawˉ maˇ g'a luˬ maˇ g'a suh maˇ g'a mehˇ, chaw hk'awˇ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, daꞈ ve mawˇ ha shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ yuˬ yehˇ puiˉ ve, haꞈ shaˉ yehˇ puiˉ ve, chiˇ aꞈ yehˇ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon chiˇ mvuh tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ guˇ ha pa htaˇ ngaˬ hui meuˬ caˇ vaˇ caˇ ve ti mi heh awˬ hk'aw lo awˬ yeˬ teˇ hpaˍ, caˬ yeˬ teˇ hpaˍ ti hk'a taˉ ve yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon awˬ pa taw, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ meh la peuˬ. Mvuhˇ guˇ ha pa htaˇ ngaˬ hui luˬ jaˇ ve bon chiˇ mvuh yeˬ g'uiˬ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ chiˇ aꞈ taˉ ve hk'a shuˍ, bon chiˇ mvuh yeˬ g'uiˬ kaꞈ hk'a biˇ hk'a loꞈ g'a leh, yaꞈ nyi ti mi heh awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ hk'a biˇ meh la chehˇ peuˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ g'a leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh caˬ suhˉ caˇ ve pawehˇ htaꞈ ha lehˬ k'a te k'ai taˉ peuˬ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aw lo te k'ai tuˬ ve bon chiˇ mvuh tuˬ ve gu chehˇ ve kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˉ moˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le hk'aˆ teˇ hk'aˆ le le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ nyi ma co ha awˬ tawˍ hk'a gaˬ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo, bon chiˇ mvuh caˬ suhˉ caˇ pawehˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon na laˇ sheˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ tcuhˉ nawˬ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, ti mi heh awˬ hk'aw lo cawˬ ve caˬ shiˍ caˬ nu teˇ hpaˍ g'uiˬ jawꞈ pfuhˇ keu g'a peuˬ tuˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ leh ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ 10 pun teˇ pun hk'a dehꞈ k'awꞈ piˇ hk'awꞈ g'a ve meuˬ caˇ paˍ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ puiˉ tuˬ kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve, shaˉ hkiˆ 10 pun teˇ pun htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ hk'awꞈ g'a chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, ha pa chi teˇ ma awˬ hk'aw lo kaꞈ paw nyi cawˇ ve yaˇ paˍ miˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ to baˬ ha pa teˇ nyi taˍ leh awˬ leh teˇ nyi hk'a gaˬ, chi teˇ awˬ pa hk'aw paw nyi cawˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ pon htawˇ, awˬ suhˉ teˇ pawˆ dawˇ nawˇ ve hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi G'uiˬsha bon awˬ pa taw a shaꞈ g'a teꞈ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha bon pa taw yoˬ tehꞈ nyi ma co awˬ tawˬ hk'a gaˬ G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve hk'aw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-oˆ. Pa laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi na chehˇ gawˬ chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ, awˬ suhˉ teˇ pawˆ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ yaˇ nu yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ, a shaꞈ mawˇ peuˬ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ hpfuhˍ piˇ teˇ hpaˍ na chehˇ gawˬ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. I jaˇ ve teˇ yanˇ taˍ leh a shaꞈ mawˇ peuˬ ve a puˍ a pi hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha ve kanˇ paˆ uiˍ ve laꞈ sheh hawˉ lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh ngaˬ hui ve a naˍ gawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ kuiˬ, mehˆ g'uiˬ tawˆ kuiˬ, kuiˬ tawˆ suhˍ tawˆ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mehˆ g'uiˬ shiˉ baˬ laˇ leh gu na-e gu daꞈ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi a shaꞈ mawˇ la peuˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ, hkui caˆ laꞈ caˇ teˇ hpaˍ g'aˇ nuˇ k'ai leh, liꞈ hpyaˆ ve, liꞈ hpyanˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve hk'aw hpehꞈ la puiˉ ve a naˍ gawˬ chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi awˬ caˆ awˬ ma awˬ g'aˇ nuˇ k'ai chehˇ ve a puˍ a pi, chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ caˆ awˬ ma awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, awˬ tcuhˉ awˬ ma awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, yaꞈ nyi awˬ caˆ awˬ ma awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a gu chehˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Naˆ tsuhˇ kaꞈ a naˍ htaꞈ hk'a dehꞈ hawˍ daꞈ piˇ caˇ tuˬ kaꞈ, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ ngeh chaweh, a shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ hkui caˆ laꞈ caˇ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ leh hk'a k'ai ga la ga hpehꞈ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ hk'a peu-eˬ gu na-e gu daꞈ laˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ taˍ ve teˇ shiˉ kaꞈ k'ai kuiˬ la kuiˬ ca caˆ g'aꞈ dawˬ kuiˬ nawˬ sheh yuˬ laˇ ve pa taw, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ k'a vuiˇ kuiˬ lo k'ai taˍ leh, aˉ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Awˬ to nyi ma co ha mawˇ jeˬ kaꞈ, maˇ luˬ maˇ sho ve awˬ hk'aw lo, maˇ suh maˇ na ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve k'o, bon chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ htaꞈ tanˬ leh, yaꞈ k'aw g'a k'awꞈ tawˆ k'ai tuˬ ve yaˇ paˍ miˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Saiˍ kehˬ ciˇ leh k'ai ve maˇ k'oˆ, mawˬ tawˍ kaˇ ciˇ leh k'ai ve maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw juˇ leh k'ai ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le teˇ taw peuˬ teˇ taw, teˇ venˇ peuˬ teˇ venˇ, hk'aw taˆ lawˬ yaꞈ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a k'ai g'a laˬ kuiˬ g'a dawˇ nyi kuiˬ, ca caˆ g'aꞈ dawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Ha lehˬ k'a miˇ yaˇ geh tawˆ k'ai taˍ ve hk'e, ha lehˬ k'a miˇ yaˇ geh lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ ca caˆ g'aꞈ dawˬ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shiˍ naꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Covid 19 naˬ beuˬ chi teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi chaw naˬ pehˆ k'ai maˇ jaˇ ve hk'e, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a sho k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ ponˬ laˬ htaˇ teˇ pawˆ aꞈ kehˉ pehˆ k'ai maˇ leh, chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a sho k'ai maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ laˇ sheˍ, nawˬ ga laˇ sheˍ, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ haꞈ k'aˉ leh, Awˬ pa G'uiˬsha bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ moˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi naˬ beuˬ naˬ hehˍ chi teˇ maˬ hawˉ lo ponˬ tawˆ-e g'a tuˬ, caˇ tuˬ ci leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ caˆ maˇ cheˆ taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ, caˇ caˉ te leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ g'aˇ le le bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le yonˍ ve dawˇ law ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve hk'aw, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chi htaꞈ G'uiˬsha haꞈ k'aˉ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ponˬ laˇ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ nawˬ piˇ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ caˇ oˇ htaꞈ tanˬ leh awˬ hawˉ lo kanˉ te chehˇ ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, teˇ nehˬ ne le lo hpaw taˍ ve Liꞈ hpu cawˇ yehˬ, ha le bon hkawˇ cawˇ yehˬ, caˇ oˇ htaꞈ tanˬ leh awˬ hawˉ lo kanˉ te chehˇ ve shaˍ shaˍ ma hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ. Hk'a dehꞈ g'aˇ jehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ pon kanˉ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu maˍ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'a yehˇ tuˬ awˬ pon, liꞈ laiˉ k'oˆ bvuhꞈ tawˆ g'a chehˇ ve awˬ pon, Awˬ pa bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Liꞈ laiˉ k'oˆ haˆ haˆ yaꞈ tawˆ leh ngaˬ hui geh lo haˆ gaˬ la hpehꞈ tuˬ g'a te k'ai chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo hpaw taˍ ve MICT tehꞈ k'oˆ ve Manˇ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, MIT tehꞈ k'oˆ ve Kaˇlaˇ hpu Liꞈ hpu cawˇ yehˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve caˇ oˇ shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ tanˬ leh awˬ hawˉ lo kanˉ te chehˇ ve shaˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ tanˬ leh, maˇ mvuhˇmiˬ hk'aˬ te chi te lo hpaw taˍ ve Liꞈ hpu cawˇ yehˬ laiˉ maˬ, ha le bon hkawˇ laiˉ maˬ, teˍ daˇ cawˇ yehˬ laiˉ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw g'aˇ jehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ aˉ hk'aw chehˇ taˍ leh, liꞈ bvuhꞈ tawˆ ve, kanˉ hk'a gu ve, laiˉ ceuˬ yuˬ paˍ yuˬ g'a ve awˬ hk'aw lo g'a te k'ai chehˇ ve yehˬ le le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ Awˬ pa G'uiˬsha bon awˬ pa taw, G'uiˬsha ve a shaꞈ teꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hawˉ lo laˬ ve chaw lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hawˉ lo laˬ ve chaw hk'a peu-eˬ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a leh, dawˇ haˍ ve chaw dawˇ sha g'a ve, naˬ ve gawˬ ve chaw chehˇ sha la ve, hpehꞈ bawˬ ve chaw dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hawˉ lo bon lawˬ bon chiˇ mvuh hk'a te ve uiˍ ve i ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn g'a kaˇ peuˬ ve, g'a henˇ g'a yuˬ peuˬ ve hk'a shuˍ, g'a kaˇ g'a na peuˬ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi le teˇ g'aˇ le kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hawˉ lo ceh tiˉ hk'aˬ htaˆ kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi lawˬ hkawˇ k'ai peuˬ ve, chiˇ mvuh k'ai peuˬ ve leh, ngaˬ hui chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ laˇ peuˬ ve tanˇ tuˬ luˬ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ-oˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, hpanˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha ve biˇ lawꞈ ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon awˬ shinˉ, yaꞈ nyi teˇ geh yehˬ hk'aw chehˇ leh, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ henˇ yuˬ na yuˬ chehˇ ve, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ chehˇ ve awˬ chawˇ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi ciˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaˇ tanˍ leh, co co taiˍ taiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. Yeˍsuˆ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, nawˬ awˬ pa jiˇ laˇ ve, ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ haˉ hpawˇ yoˬ. Ha lehˬ tuˬ dawˇ sha tuˬ nawˬ geh tiˉ cawˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ. Teˇ hkuiˇ teˇ yanˇ ceh g'a chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve miˬguiˬ awˬ hk'aw, teˇ pawˆ pawˆ k'o dawˇ haˍ tuˬ pehˬ jaˇ. Dawˇ sha ha lehˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hk'aˬ ma hkeuꞈ leh g'aꞈ jaˇ htawˇ, awˬ tehˬ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ